¿Qué harías si tuvieras que partir? ¿Qué tal si tuvieras que dejar familia, amigos, toda una vida atrás? ¿Estarías dispuesto a enfrentar sed, hambre, robos y una infinidad de violaciones a tus derechos con el fin de encontrar una vida mejor? El famoso infierno mexicano está lleno de esto, donde la persecución nunca termina, donde mientras unos los vemos con miedo y desconfianza, otros los ven como un medio para obtener un beneficio. Represión, pobreza, persecución son las principales causas por las cuales se busca el sueño americano, que difícilmente es encontrado. Imagínate el miedo de no poder estar en un mismo lugar. Imagínate el miedo de nunca llegar a tu destino. ¿Tomarías el riesgo de dejar a tu familia desamparada? No, ¿verdad? Más de 500 familias por año lo están. Ellos son como tú y como yo. Tenemos los mismos derechos, el derecho a la vida. No se la hagas más difícil. Deja de pensar que son una amenaza o un peligro. Si les temes, ellos te temen aún más. Si fuera yo, me gustaría ser visto. Me gustaría que se escuchara mi voz. ¿Qué tal la tuya? Despacio, despacio, cuídense. Ten cuidado, nena, cuidado. Vamos, cuidado, cuidado. El sonido del silencio donde sé que escucharás el susurro de mi canto y el grito de mi llamar, el llamado de mi alma pidiendo tu libertad. Yo quiero seguir riendo aunque el llanto aquí está, aunque el barco se me hunda, sé que yo podré nadar. La corriente de este río a tu amor me llevará.